Atu lio kan dothlennak kong he pehpar in kanmah Chinram kong he van in har ta ning law kanmah Chinram kong he pehpar in nihin ni caan ah kan theih bantukin nangmah zong bantuk online ah na ṭhut bal lo tikah khan kanmah Chinmi kong he pehpar in zeitin dah na hmuh ve timi kha kan van hal ta. Hika zawn ah hin a ṭha na ti ning in van kan let te law CC le CB an i ṭhen bu hin ni ah hin dothlennak kan tuah le teinak kan hmu la maw? Cun kanmah tlangcung mi lawng eh kanmah Chin state lawng nih teinak hmuh ti zong ah khan Kawlrampi tei lo ah khan cun pakpalawng kan ti lai maw a tlamtling lai lo caah a dang tainta pawl dirhmun zong a si ah na cuanh ning zeitindah an siyung maw an i ṭhen maw kha bantuk dirhmun in ralhrang he kan tei kho lai maw? A bik in focus in kanmah Chin state kong te kha na van hmuh ning te nan kan van share sawm. Teinak vun ti tikah kan tei timi cu zeidah si timi kha keimah le keimah bia ka hal. Ziah ti Laimi nih kan tei cang lai, kan tei cang lai tiah kan chim lengmang. Kanmah Khrihfabu meeting ah kan tei ko lai kum voi voi khate lawng tang cang le tangka pe ko seh an ti. Le tei tei an ti le Laimi nih tei cu zei hme si zei khi an tei hnga ka ti. Zei ka tei an ti timi ka ruah zungzal. Le vei ah Laitlang ah ralkap vialte kan dawi dih hna la le kan kham la le kanmah tein liberated in kan um la le kan uk la ti khi maw an si an duh hnga. Asilole kan tuk la le Naypyidaw ah Laimi zong Kawlmi kan uk la kan ṭhu la ti bak an ti hnga hei ti bantuk. Asiloah kum 75 institution tuah cimi ralkap a phuaisi pakhat vawlei cung hmanh ah number 30 nak hrawng a ummi ning le cang te train tuahmi ralkap i a hram kan phur la hei ti bantuk. Mah cun teinak timi kha ka fiang tawn lo. Kan tei hnga maw kan tei la ti. CB le CC an na fonh ahcun kan tei la hei ti bantuk. An na fonh lo caah kan tei lo hei ti bantuk. Mah kha um le kei cu ka thluak nih a phan lo i kei teinak ka timi cu kanmah tein nawlngeihnak federal kan nei i upadi kan ser i pi thawng su kan fon ko i mah ka system kha teinak ka rel. Mah ka phak hlan cu tei khi um lo. Meithal in kan kap la kan thi la an thi ve la kan thi kan thi thi leng si ko la. Inn a kang la anmah zong thi la kan thi la. Thi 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 cun tei zum lo te. A biapi cu cabuai cungah ṭial khawhnak lam kan kawl hau. Federal an kan chuhmi hi ralkap a si lo. 1947 Constitution ah ralkap pakhat hmanh a tel lo. Mah khan kan sung cang cu. Atu kan buaimi cu Pinlung ah rau law tiah Aung San te elaw ti kan pa le kan pu le ma thut le e a thi le 47 ni ko kan lo cang cu. Nawl kan i ti lo puia ta pakhat zong kan kan mah kan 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 tai mi su. Ma kha ralkap pakhat hmanh tel lo. Phasa bala kawl lawng te si. Khuazei an tuah meithal an sa lo cabuai cu kan ṭial mi si. Cu si ahcun teinak timi cu constitution ah kan mah kha fek ṭhum in kan ṭial khawh hlan chung cu teinak um thiam lo. Mah cun kan tei la maw tiah CB le amei cu vawlei cungah ngaihchia bik kan miphun lakah 21st century kan lutmi hi bantuk kan um te hna cu ngaihchia si ko eh. Sihmanhsehlaw teinak kan timi hi teinak cu hi hi si lo. Meithal cun kan kap leng kan thi leng an thi leng ralkap lan tam tuk an thi cawk kan i cu tingli kan si kan tuan te kan thi dih lai la teinak si lo te ralkap an teinak si lo cu e cabuai cungah tuah hau cu si cun NCA lan zong in kal in hluatdaw chungah kan chim lai hluatdaw a leng in len kai pawl nih chim ve lai CNF pawl atu i PDF pawl nih kap hnih in kan reh lai a chi khan upadi ah kan lek ve lai cu lawng cu teinak kan hmuh lai ka ti caah kan tei hnga maw ti cu teinak ka ka theih ni cu ka ka ruah ning si sorry ma saka. Okay. Atu CB le CC kan i ṭhen mi kong ah hin teh hi kan naingai kan revolution kan ṭawlhlanzi hi teh nangmah na lung ummi te vang kan ruah ve tuah law zeitin an um ah dah a ṭha hnga tiah ruahnak te na share kho lai maw? Har ngai. Vaya vun ruah ahcun ngaihchia zong si. CB le CC lawng Halkha le Falam hna kan rim lo hei ti bantuk. Kan pu kan pa kan tuanbia zong kan hlonh dih. Mah te hna ka hei ruah cun keimah ngaihchiat in ka hei chia. Falam peng pumpuluk le Halkha peng pum cu Lailun le Lungtial chuak kan si. Kan nih Halkha lei khi Lungtial kan ti. Lailun khi anih Lailun an ti. Lailun Lungtial cu Sunthlak ka to um le Falong pakhat khat lawng aa hlat. Keimah ka phan lengmang voi hnih voi thum. Mah cu kan pu kan pa chan hmanh ah Falong pakhat karlak ah an um le an a daw khuan sai. Anmah atu i hi tluk i vawlei cung i a ṭhancho lio i kan ummi cu um ko selaw. Le a ruah awk ka thei lo asinain mah zawn ah hin keimah ka lung a tling lomi cu ramchung ramleng kanmah kan miphun pi nih hin kan i palh ka ti. Ramkhel kan tuah ning kan i palh ka ti. Mah cu van chim ko ding lo. Tampi an thin hung la. Ka bia ho man nan dula lo nan zai di ko la zai ko poi lo. Nan ka di zong ka tar cang la mu. Angun pa chim mi a kha ma ti tu kha nan mah te kan a tuak ko lo. Ma tha la. Emotion so kan cun le Baya thongkhat zakua som som le kum riat in CNF nih dothlenak an tuah. Annih cu university awmi cathiam an tam, cathiam an si. Lungfim te an si. Kum 30 le kum hnih chung 2020 tiang hi an kal i an fiang bak. An vision an fiang. Zeidah kan duh ti an fiang. Zeidah kan tuah la ti an fiang. Eh, kan Laimi minung zakhat rong thi ve. Sihmanhsehlaw dinhnak fiang tein an duhmi an thei i tatliah ma dang kal i a hnu ahcun tamada tingsin te hna Aung San te chan ahcun CNF i kan upa le cu Kawlram pumpuluk hmanh Tainta pawl hmanh biachim kho hal rong an nung. An fiang tuk. Kan piatana cu mah khan annih cu fiang te federal ram kan ser lai ti si ko. I an tuah tikah kulman cu um pe lai phung he duh paoh cun ting lo te a ching a ching zu ah 2021 in Laimi pumpuluk nih kan kal ning hi kan i palh. Zeidah kan duh ti kan fiang ti lo. Zeidah kan i tinh ti kan fiang lo. Zeidah si cun Kachin an fiang, Sian an fiang, Karen an fiang, Zakhain fiang. Annih cu anmah tinh ning tein an dir. Kannih cu kanmah tinh ning tein Kawl phung nui u to hlan si timi kan lak ve. Mah cu ni u to an vei Kawl kha group zahnih tiang na ṭhen dih. Nui u to hlan spring timi pi kha kan so po ve kan lak tikah one command one budget a tau. Phu hlei kua an um. Cu phu hlei kua an nunnak cu anmah lawng si lo. Ramleng ummi pawl nih kan thazaang he te kan hura in kan bawmh hna. Cucaah ramleng ummi he ramchung ummi he tawhlan tama he khuazei dah kan kal la ti kan thei lo. NUG le PDF an style nak spring ma cung bantukin kan cawl. Minol kan cawn. Kachin nih CDF an nei lo. Anmah bang Karen kum som le kum riat an thau cang anmah ning. Cuacun mah khan NUG i a policy pi kha kan hrawm le bantuk kan lo le kan tei la te te kan tho le kan khat lo pi su kan ni cu lan ma kan na cu NUG cu Naypyidaw um ding su lama ta cun kan i tinhnak a fiang lo he tiah min Aung Hlaing kha kan cam kan riam i uico an mit that dai lai nawng kan ti le he tiah kan fa kan nau kha kan forh hna le o tha kan pek hna le an so po cu lo hlei kua CNF zong kan thei ka zu se ti lo one budget one command timi kha a um ti lo a um ti lo mah nih khan zei kan i tinh tiah thei ko kan thei kan tei la ralkap kan phur la ralkap cu kan phur thiam lai Laimi nih ralkap kan teinak timi zong cu vun ruah cun a si thiam lo cu a si thiam lo ti thei ko kan tei la kan ti peng cu atu san ahcun meng zakhat le meng zahnih na an kap cu rocket hna in kan i se kan tu lai lai vuak ban ka vuak cu nga lo te a si kho lomi kha he tiah thinhun ruangah khan kan tei la kan ti tha ve ko he lungtho sihmanhsehlaw a si kho lo impossible kha he tiah kan chim le mah cu cabuai cung luhnak lei in kal loin kan vaivuan le mah khan atu ah CB le CD an chuahnak si lungtha lo ngai ngai sihmanhsehlaw Pathian nih thluachuah ve na seh nikhat khat ah kan tei lo zongah anmah le anmah an i thah lo ah khan kan i lawm. Mah kha si teinak le kan vision cu kan tlau tiah ka ruah. Laimi nih political will kha kan hlan bantuk kan fiang ti lo. CNF kum 30 kum hnih bantuk kan si ti lo. Mah kha ka hmuh ning si.